No yog pog tub nyab, ob tswb tus tub tus nyab plig na, tub tau nyab los txog vaj txog tsev, hu nyab thiab tub plig, hu nyab plig tshiab na. Tus tub yog tus no, tus nyab yog tus puab tus tub tus sab tod, tus niam tais ntsuab yog tus nram hauv tsev. Koj kav tsij los tuaj, paj cas ntxij ntawm koj qhov na. Muab khob ntxiv rau tau pliag. Muab khob rau ob tug tod thiab, tus phij laj thiab niam tais ntsuab thiab. Xav tib tsis xav los lawv plaub tug no yeej ua kuj ne. Plaub lub kiag plaub tug no, yuav txais no. Qhov twg muaj chaw ces txawb qhov ntawd. Ib nyuag txav ces koj sib tshooj rau kom. Koj ne, tus khais koj kom tsam kub. Koj hu koj. Tso lo na. Nej txais duab tuaj, ua sab nrad thiab. Ua duab tuaj na. Muab txawb rau saum ko, muab cov dej rau nej haus rau. Nqa ua zoo li, yog no peb cov tsev muab tau ces nqa hauv txaj ntag, tsis faib haus ntag. Yuav pom dawb luaj mas. Cov ko ces ua kom txhua kiag ne. Ces muab ib lub los toj qhov no, nej zaum qhov no ces los mas, koj tsis los mas. Lawv txuas rooj, txuas rooj, nqa mus nram tsev mas. Tawm tog na yog. Ntsia, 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 thaij. thaij nej peb yog. Tab sis ua cas tos peb hnub no tos li, yog li cas tiag ne? Hnav tias tag kis mus ces peb twb pib tawm tshoob saum tos tsis hais pib hais los tag lawm. Zaj xwb mas tej co ntev. No ces koj mloog ces qhov twg zoo ces txiav tawm qhov twg zoo dab nkag mog, yus tuaj tau xwb mas tiag.